différentes scènes de nos qui sont toutes bâties sur le même modèle. では引き続いて今度狂言のレパートリーのいくつかを DVD で紹介します。 Je vais maintenant vous présenter plusieurs exemples extraits du répertoire de Kyogen. 最初は、棒縛りというとっても有名な狂言、の一部分が流れます。 La première pièce, Bo Shibari, qu'on pourrait traduire en français par ficelé à une perche, est une des pièces capitales du répertoire de Kyogen, dont vous allez voir un extrait. これどういう話かというと、ご主人様がいて2人の召使いがいるんですね。 La pièce met en scène le maître et deux servants. で、主人が出かけるといつも2人の召使いは酒を盗んで飲むと、それを聞く主人は知るんですね。 Quand le maître sort, le niveau des réserves de saké baisse. Il est clair que les deux serviteurs se servent et boivent abondamment. で、2人に酒を飲みできないように、酒を飲まさないために太郎冠者が、棒を使って棒術というのをやっているということで、という設定なので、棒術を使わせて両方の手を棒にね、担いでいる形になった時に手を縛っちゃうんですね。 Pour éviter que cela se reproduise, le maître, avant de sortir, attache l'un des serviteurs les bras en croix sur une perche et ligote l'autre, en espérant qu'avec ça, ils ne boiront plus. で、それを見て笑ってるもう一人の召使い、次郎冠者もう油断させて後ろで縛っちゃうんです。 Comme le deuxième serviteur trouve cela très drôle, le maître lui ligote les mains dans le dos et le laisse dans cette position. で、なんで僕たちは縛られるんですかって召使いが言うと、主人がお前たちはいつも自分がいなくなると酒を盗み飲みするだろうと、だから縛ったんだと、ね、これでお酒が飲めないだろうからちゃんと留守番しとけと言って出ていくんですね。 Maître, pourquoi nous attachez-vous? Parce que chaque fois que je sors, vous videz ma réserve de saké. Donc cette fois-ci, ficelé comme vous l'êtes, vous ne boirez pas. でも2人はどうしてもお酒が飲みたくて、匂いだけでも嗅ごうと言って酒蔵っていうお酒が倉庫にカーブみたいなところに行くわけですね。 Mais quoi qu'il en soit, les deux individus ont terriblement envie de saké. Rien que de sentir l'odeur du saké dans les parages, ils vont essayer de trouver une solution pour arriver à boire. で、匂いを嗅いだらばもうどうしようもなく飲みたくなって2人でいろいろ知恵を絞ってまんまと酒を飲んでしまうんです。 Donc ils vont trouver une ruse fort intéressante pour arriver malgré tout à boire le saké qui a été laissé devant eux. で、主人に見つかって怒られてしまうというどてことない話なんですけれども、これが棒縛りという狂言です。 Bien entendu, le maître reviendra et explosera en voyant que malgré ses précautions, le saké a quand même disparu. Donc c'est cette fameuse première pièce Bo Shibari. それからその次に狂言師が出てきて、狂言師の足の運びの映像があります。これすり足といって特殊な動き方をするんですね。 La deuxième séquence met en avant un déplacement particulier des acteurs dans les pièces de Kyogen, la façon dont les pieds avancent en glissant, et vous verrez que le jeu des pieds est extrêmement intéressant. それはこの後引き続いてアトリエをするんですけども、その時にちょっと皆さんに練習してもらおうかなと思っているような歩き方です。 Pour ceux qui participeront à l'atelier après cette conférence, nous essaierons justement de pratiquer ces pas glissés pour nous mettre dans le style du déplacement du Kyogen. それからその次にデーモンのマスクをかけてピッカリピッカリって出てきますけど、それは雷様なんですね。雷ってわかります？ Le personnage suivant qui va apparaître est vêtu d'une grosse perruque, un masque, il fait des bonds dans tous les sens. En fait, c'est le dieu du tonnerre. それからその次に出てくるのが数能という狂言で、蚊と侍が相撲を取るという
大変面白い狂言があるんです。それが流れます。Et enfin, un Kyogen qui est une pièce assez célèbre du répertoire. では、狂言の DVD 見てもらいましょう。Je vous invite à regarder ce survol rapide du Kyogen. お願いします。脳と共に発展した演劇が狂言です。狂言はセリフを中心に展開する笑いの世界です。庶民の生活の中から題材を取り、人間の変わることのない愚かしさを風刺することに笑いの主眼が置かれています。狂言は脳と同じ舞台で演じられることが多く、脳の緊張した空間から笑いの世界へと観客をリラックスさせてくれます。狂言棒芝居。使用人は主人に得意げに棒術を披露します。突然、棒に縛り付けられてしまいます。その姿を笑っていたもう一人の使用人も主人に縛られてしまいます。実は主人は自分の留守中に酒を飲ませないために2人を縛り付けたのです。飲めないと分かれば一層飲みたくなるのが人情というもの。2人は何とかして酒を飲もうとします。酔った2人が主人の悪口を言っているところへ当の主人が帰ってきます。酒に映った主人の姿を見ても酔った2人は気づきません。主人は2人を叱りつけます。狂言特有の開放的な笑いがユーモアあふれるキャラクターにより作り出されているのです。狂言師は足の運び、歩行の表情でさまざまなキャラクターを演じ分けます。これが基本となる足の運び、すり足です。この演目の主人公は雷様。
荒々しく力強い足踏みは落雷の様子を表現しています。蚊の妖精が相撲取りになって人の血を吸おうと企みます。ところがうちわで仰がれ飛ばされてしまいます。ふらふらっと風に飛ばされる様子が足の運びによっていかにも蚊らしく表現されています。弱った蚊の妖精はついに投げ飛ばされてしまいます。はい、ありがとうございました。だから分かりました。こうやって棒を使ってたのが棒縛りっていうのですね。Donc vous avez bien vu que la première pièce, là, beau shibari, ligoté au bâton. あとピッカリピッカリっていうのが雷さん。Après ça, le dieu tonnerre. 最後のがあれムスキート蚊なんです。Le dernier est un moustique avec le dard qu'il a en avant dans la bouche. まあ今見ていただいたように実は狂言っていうのはマスクを使います。Ce que vous venez de voir, ce sont des kyogen où l'on utilise des masques. マスクをすごく私たちは大切にするんですね。なぜならば自分じゃないものに変身をする。それがまあもともとは一番最初のものみたいに神様に変身をすると。だから私たちはそういうシャーマニズム、シャーマンの要素を持っているんですね。La raison pour laquelle on utilise un masque, c'est que l'on se transforme en un personnage que l'on n'est pas capable d'exprimer avec son visage. Les premiers, c'était les dieux, et donc on attachait la plus grande importance à ces masques, qui étaient la réflexion